Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсерен Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫырӑвӗпе паллаштарать. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатать. Унта палӑртнӑ кашни йӗрке пирӗн пурнӑҫа пырса тивет. Ҫавӑнпа та ҫырӑва йӗркеленӗ чухне халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене те шута илет республика ертӳҫи. Шупашкар хули, Президент бульварӗнчи 10-мӗш ҫурт. Ҫак адреспа республикӑра пурӑнакансем ҫыру яма пултараҫҫӗ. Сӗнӳсемпе канашсене электронлӑ майпа та йышӑнаҫҫӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе чи малтанах мӗн тумаллине пӗлтерме кӑмӑл пуррисен ҫырӑва хатӗрленӗ ҫӗре тесе палӑртма манмалла мар.